Мин Зайнетдинова Эльмира, Ғафури ҡыҙы, Мәскәү һылыуҡайы 2017 гүзәллек бәйгеһендә ҡатнашам. Минең өсөн тауыш бирегеҙ!